misy raha mahakamo tanora ndraiky mpianatra zegny nefa raha zay zegny matafitanao zo ty zegny. Donc zegny izy ka iteny concept billionnaire, izy ka olo jiaby volagnin'ny Warren Buffett, Wesley ka magnazava raha zay zegny. Billionaire advice. Matoa anao tonga eto boka anao zegny mba tiakatra ambonimbony raiky zegny. Billionaire advice igny zare voalogna izy ka olo jiaby magnano karaha igny, anao mandeha magnano karaha igny. Izy ka olo jiaby mandeha magnano karaha igny, anao mandeha magnano karaha igny. Ino mahatonga raha zay zegny? Pensée zegny mila différent zegny. Satria zay zegny tegna magnavaka antsika amina billionnaire zegny pensée, mode de pensée zegny. Exemple fo zao, izy ka olo jiaby zegny mandeha miasa olo isaka tinainy mandeha magnenjiky lera, anao ndraiky zegny isaka tinainy anao mirelax. Manomboka eo zegny anao misy raha hafa mihitsy zegny raha dininao fotoana eo zegny. Koa misy raha miôva mihitsy zegny raha dininao ake. Ke magnano zegny koa zegny. Ny raha mahakamo olo maro zegny mianatra. Izy ka ankamaroazan'ny olo zegny kamo mianatra, ino ndraiky raha tsy ambonao? Mianatra ndraiky zegny anao. Mianatra fony. Mianatra fa lera tokony ianaranao, andeha soanao. Satria ny ampiavaka antsika amin'ny amin'ny fiainana ambaloha avy eo zegny expérience. Donc zegny maro zegny raha hainao, dikan'izay zegny managna opportunité be zegny anao amin'ny fiainana, ampiree raha amin'ny fiainana ary andeha azahoanao vola zegny. Donc zegny avantage be ho anao zao ty zegny managna fotoana mba azonao ianarana zegny. Okay? Donc azonao zegny le raha zaveko vidéo ty hoe soyez miavaka amin'olo maro zegny anao. Indrindra zegny donc zegny tsy problème zegny anao natao miavaka amin'olo maro. Tsy problème. Amin'ny terme expérience zegny. Azonao? Satria zay din tsaboky tamin'ny ninahy zegny tsaboin'ny billionnaire maromaro amina fiaina. Hoe miavaka zegny anao amina expérience maro zegny expérience anagnanao zegny amin'ny fiaina zegny. Exemple fo zao, exemple tsara atao zegny ampiavaka anao amin'ny hoavy zegny ohatra anao zao ty zegny tanora mangala permis zegny anao, expérience araiky igny. Mahazo permis anao fa mahay mitondra raha mitabiribiry lamasina zegny anao, expérience araiky igny. Mahay langue zegny anao, amafisinao igny. Azonao? Asa hoe mianatra mécanicien, azo atao igny, mianatra anao raha mahakasika ordinateur, na hoe maintenance ordinateur, kila raha mahakasika informatique, azonao ianarana zegny igny. Azonao? Satria igny zegny ampiavaka anao bebe kokoa amina fiainana, de hitondra anao agnatsara ny hoavinao zegny. Raha manikarakara zay zegny tsy abonao. Azonao raha zavako eto? Ya, raha magnano zegny. Io zegny izy kafa mahay maro zegny expérience-nao, de automatique zegny un jour areo tiditra amin'ny entrepreneuriat boka anao. Azonao? Rehefa miditra amin'ny entrepreneuriat amin'izay zegny anao, moramora aminao zegny amin'ny fotoana zay andeha hagnano business. Azonao? Moramora aminao fotoana zay zegny andeha hagnano business. Zay zegny mahatonga za mivôlagna raha zegny diny zo ty aminao. Satria amin'ny fotoana anao magnano business nefa vao maika moramora aminao amin'izay zegny andeha himpity bôla. Moramora aminao zegny andeha himpity bôla, de satria magnano business anao. Ary manomboka anao magnano business en ligne zegny, eo zegny afaka anao na mandrimandry zegny anao mampity bôla. Satria ny raha en ligne zegny mandeha automatique. Ohatra io zegny mandeha automatique zegny. Donc business en ligne zegny mandeha automatique zegny. Donc zegny izy koa anao zegny managna expérience maromaro zegny, avantage be zegny ninao. Donc zegny sorako anao nitandregny, ataoko fa nisy raha zegny nazonao tamin'ny vidéontsika niany teto, izy ka nisy raha zegny nazonao volagnam-banao hoe izy koa misy raha zegny mbola tianao koraniko, azaveko, ataovam-bano amin'ny commentaire ao zegny. Izy ka tianatra bebe kokoa zegny anao, lien zegny ambadiky ty ndraiky ambadiky ty. Ao zegny misy mahakasiky ny méditation, misy millionnaire fondation, maro zegny zao tadiava ao zegny mety aminao. Ke ariava zegny dingana amin'ny fahombiazana anao. Yes, manafinaka mbala namanao tery tany zegny ty. Peace and love.